Aha iwacu n'aha iwanyu kuri kose kuri kw'isoko, uwutarakugurisha n'uwutarakubonera umukiriya. Isangemwo. Wohitamwo mwiza kw'isura mubi ku mutima canke wohitamwo mubi ku mutima mwiza kw'isura? Isangemwo. Nta biro eka nta gipimo co gukora ineza canke inabi gihari. Yewe, nta n'ibiro vyo gukora ineza canke inabi uzopfa ubonye, kuko bose ibiro vyabo ni bimwe. Aho baba bari bahita ko bahakorera ineza. None se uwukwiciye wakuzengereje ntumwite umugira neza? Nuko n'uwo wituye akagukemurira ibibazo vyawe mu mutuzo, akagukorera buri kimwe atakugoye kandi atagiturire, nawe umwita umugira neza. Si uko biri se? Isangemwo nawe. Hari aho nshika bakugurura, we nawe wahashika bakugara. Ehe, ndakwere kugira ngo gufasha bitera gukena. Wapi, ubutindi bwa mbere ni ukubura umutima wo gufasha abandi, ariko wowe ukama witeze gufashwa no kugirirwa neza n'abandi, ukamana ubwenge n'umutima wo kungukira ku bandi. Isangemwo. Nubwo butindi bwa mbere ndakubwiye, kuko buri muntu wese yibwira ko ashoboye akanka kugirira neza abandi kandi afise. Ntahataniye n'umwana yima uwamuhaye kandi azi neza ko ataragera kwiha ico yahawe. Nawe kuba Imana yakugiriye neza si uko itogirira neza uwo wundi uriko urasuzugura. Isangemwo. Kutarya amafaranga no kudafasha ntibikudugiriza uruhome n'ibiharuro vy'amafaranga maze ngo bigutandukanye n'abo we wita abakene. Iyo aba biri uko wewe uvyibaza, nta mukunzi w'utuyoga aba apangiye uwutadusoma, nta landlord, nta nyene inzanywa byera bari muri uno muji. Uno muji wuzuyemwo byeri gusa. Isangemwo nawe. Ntugakomantaze umutima ngo wanke gufasha wibaza ko niwafasha bizogutera gukena, kuko kudafasha kwanyu ntibibadugiriza amataje ya buri munsi. Ko dufasha abandi bakaba basoma agacupa kandi bafasha, nitwe tuba mu mpangano twenyene? Isangemwo nawe. Isangemwo nawe rero, wanka gukora ineza ukibishoboye, nyuma ukipfuza gukorerwa ineza utacishoboye. Nubona akarere karimwo amahoro menshi, nk'umunyabwenge uzokwame witeze ko kiteze intambara, kandi nubona aho intambara ishushe, iteka ryose uzokwame witeze ko amahoro agiye kuboneka. Isangemwo. Nta muntu n'umwe yipfuza gufashwa, ahubwo benshi bipfuza gufasha, gufashwa bikaza batabitegekanya. Nushaka kugera kure uzujyane n'abandi, ariko niwashaka kunyaruka uzugende wenyine. Dufatanye urugendo tugere kure hashoboka, twoye kwijana kuko inzira y'umwe ntishika.